Waliki, waliki. Dis na woulu fulibi. Alikimang nanga ala prisiri me nodig you uit fu makandra nanga mi go arki wang pisi fu wang zevendelige radiostudie over bekering sobu Dry Libi en Yutakimang na pastor Ferdinand Waksam fu gemeente Gado Genade. Disi na deel 6. Prijs Masra. Lobwang de bari wan sweet odi bakay na ning fu Masra Jezus. This day do fu 6 pisi fu a radio studie abra bekering en natuurlijk hoe begi voor we begin Masra met aki grand tangi dat is don baka fu arki wotu. Je begi blessi di ibruan di arki en dat je woord sa dring ibruan door. Na in a name voor Masra Jezus. Begi Masra bless you connect die tong in Jezus name. Dat we ook moro fara. Mi betak na you na last programma abra fa gado be meken selefi sorgo abra libisma. Gado be meken selef sorgo. Na ini een woord. Omdat zij de woord voor gado abi krachtig eten vanaf abiying. A woord na gado woord schreven. En gado woord Nederlands en krachtig. Want tekst in het Nieuwe Testament uit Ayutaki na in Hebreeën 13:8 dat Jezus Christus de SRD, Tide en Tamara aschreven. Dat wantaki gado na emek alasani. Gado Nederlands en krachtig. Zo woord schreven Nederlands en krachtig. Dat emek alasabe tak sensi om en doen ze ja terug. Ade van krachtig de eten. Oké. Ja zo dan mi wan leesi nanga you fu atodi sego abra one of den profeet Jona pe gado begin a opdracht voor go na one foto. A foto dat be bigi na tendati a foto dat be do een foto die be sateri so 3.500 suma. Maar soleki no le fa woord e bari en fa somen takrusane psa na den kondre. Gado si aden sansa psa in den kondre in de foto. Na in je grondtap, waarom de sanantu, ala de ongerechtigheid. Gado is si ala. Maar gado ne urokoleki miangayu. Toudi dat we toudu, dat we handel direct. Nee, gado na wan lobby gado. Gado na wan patiëntie gado. Alla sang gado wotu etaki. Omdat gado lobby libisma, daarom meki, ameki libisma. Dus alla sang e wotu etaki, na so boom, fu libisma. Gado gyutanga, mekyo diniye, Yesu gyutanga, mekyo diniye. Gado gyutanga, mekyo diniye, Yesu gyutanga, mekyo diniye. Dadi gado gyutanga, mekyo diniye, mal gado gyutanga, mekyo diniba. Gado gyutanga, mekyo diniye, Yesu gyutanga, mekyo diniye. En die gado si a fasi fadensma elibi. Gado lukasa na looking dia doren euro takso asari. Nyaka sen one of them mandisi, one of them prophet. A prophet de kari Jona. En fudati mi wan lees gip chinso sang Masra wortu etagyaso. Jona 1 vers 2. Jaso a wortu taki. Maak u op. Ga naar Nineve, de grote stad, en predik tegen haar, want haar boosheid is opgesteken voor mijn aangezicht. Jona, ja Masra, make you klari. Pak je koffer in, dat je go naar foto naar Nineve. Go, fugo waarschuw de bikasaide, a hogri fudeng, adoro tenami. En asani krenk mi, asani moeilijk mi. Asani doan bunsan sande doa masmi ati, we here gona ding. Vers 3 takne Jona, make ens klari. Maar sabe bukutaki, hij vluchtte naar Tarsus, weg van het aangezicht der zeren. En hij ging naar Javo en vond een schip daar naar Tarsus, ja, dat naar Tarsus zou gaan. Pres voor ago na pe di gado tayen, a pakken kofferware, maar sabe bugutaki, ano go na pe gado sene, ano wani go dape. Te leisi a yersani, dan Jona tak densma dat hogri tumsi, e fu gado strafu ding, da gado abileti. Minogo na densma dape. Densma dat you hogri, densma dat de ne libina fast fu gado. Densma dat you sondu tumsi, minogo dape. Ne sayo dat na sayo na itak. En sadu, a pakken koffer, a gwe na Tarsus.
na wan tra foto. Komopo fu go na richting pe gado betaigen. Lobo yesi, densma idu takru. Densma neli di boom. Verschrikkelijk hungry. Tata fu grontapu. You di meki alasani. You di eshi ala ati. We make it food for two. We walk a crook too. We go, but you know, ask me for go. We do, say you know it, but one we for do. Masra wisondu. Lobuang, ma tok gado abi pasensi. Tok gado a pasensi. Ataki fossi a frenite ka kondre. Fossi a draya kondre onderste boven. Dat want dat fossi a broma kondre. Fossi a kiridensma. Ai seni waarschuwing gide ete. Ai seni waarschuwing giden tak mek den tapu. Den samsa anga mandisi. Koulus wolesi gomoro fara. Fuluku fa heersani waka. We sedape taki tok a genade fu gado. A genade gado, a gado di furna a genade, a kisi boro, a kisar ati fudeng. Isa fa gado esino, gado esil libisma, lekwang sansai egi anumeki. Dia feni so kostbaar, dia feni so diri na AI. Yalabwang fu ayegron tabu, masra Jezus kom, ano dede gide meti, ano dede gide busi, giden fish of den foru, maar speciaal na libisma a dedegi. Bika te Jezus no be dede, de automatisch usref bo dede to ala libisma. A gelegenheid voor draai libi no bo de. Maar Jezus kom, a dede, na dede voor Jezus. Me gado is je hoor patiëntie die you, lek faye arki kan de no draai you libi. Of i draai you libi kaba. Na kanade voor gado, mek is je hoor patiëntie so tele ka de door ne si draai you libi. En jullie no draai ete, a patiëntie voor gado, e kari ti de baka, tak fi draai you libi. Ano you speciaal, mek ya draai libi boskope bari. Naf ala libisma, ka bebu kutaki, gado lobby gron tap so dat wantaki, gado lobby ala libisma so dane, dat asene egi man piki kong na gron tapu. Fu suma yera boskopu fing. Lek fame taiga me peika boskopu no. Yera boskopu, I teka boskopu, I draai libi, zodat I kan fena libi fu tego. Isi, so gado hor pasensi, nanga nine fei, a genade gado. En a seni, Jona fugo, Jona no wanigo. Koulu kumorofa na hoofdstuk 3. Hoofdstuk 3 van Sem Jona. We lezen in vers 4. We lezen in Chinso na Insei. Vers 4, we lezen in vers 10. En Jona, abe bukutaki, ulibu jompo an heer pisdape. Bika gado na gado. En if gado taki na so awaning, ya, wan man, wan bigi singiman, koning voor Israël, dat na tweede koning David, atak gado pemio longiu. Pemio longo giu. Pemio longo giu da ino de dape. Lobo na ala sei fu gron tapu tena hart. Ja, fa aardebol zref gado de ala pe wan pisi
wis na fisi, wis na mira, wis na pimoro, finis firi santi, next ne kibrigi gado. En, abay buku taki, mek we lezen. En Jona, sadu, wanneer samsale sambetak dape, Jona igwe na Tarsus, gado mek wan bigi winti, waya zesek zodanig, dat hij uiteindelijk, ja, de deni benauwtu, atende ina benauwtu, Jona de tena onder zee van Sipi, ay Siribi, den karen kong, tak samsang ay duwe dede say du kari gado pego smanayu. Fosi Jona kon leka hier tori, tak we mina swansma, gado senin boskopu, ne me long, me gwe komoto, mine gona rekten fa boskopu, serefse me go antra kondre. Ne desmo tak we kari gado wants, yere no, we do muiti tema anegona seifuno. Saumus du dan fu awatramu kouru, atak saumus du utroe mina ze. Lobwan, den troyona ina ze ina liba, let mindri fu a ze, den troeing. Maar je shaka na de gado baka, gado sorgu dat wan bigi fisikong, aswari Jona. 3 day dape, di Jona ta ina fisibere. En dape Jona, abe kering, dat we dat draaien libi, van foto, van sifabe de tegenover gado. Actie gado pardon. En gado gebruiken afisi charengo, spiti na santi, pe ab Jona bekan wakafugo na kondre. Is fa gado boom. Ne Jona, dapia kisabos baka dak Jona gona kondre ni fei. Taigi de mek den drai libi. Samsa Jona no tranga yesimoro. Ne ago. Ma de ago, da is taka no begwang en heer ati. Maar toch ago. En Diago sadu. En Jona begon de stad in te gaan. 1 dag reis. En hij predikte en zeide. Nog 40 dagen en Nineve wordt ondersteboven gekeerd. Sana boskopu diabari. Yerano. Densma voor Nineve. Ete fote ti de langa 60 wiki. Gado. Obroma konredisi. Dat noemen na boskop diabari. Ano bar mooi boskopu. Maar toch. Die densma jere so. Densma jera woordu. Den teki a woordu. En de handel. Bika a skrifi taki. A kounu fu Nineve. Ya jera boskopu. Nya weri rou krosi. Dat wanda ka krosi en sa weri. Na projectes ma bedere na atendati. Te wera krosi de saptaki e asma di sabi bigi sari. A kounu wera krosi dati. Prisiri no de. Bika yere wan boskopu fu krutu. A yere wan boskopu ordeir. Di komoto fa profeet. Di komoto fa connect fu gado. Lobo de wan sari sani. Te somen san epsa den sof den kondre sa we yere. De san no bia fu psa. Maar des man yera woord fu gado. De tranga yesi. Te de yera woord fu gado. De libi fa de wani. De ne yen trawa ispotu serefi. Trawa ne horreke serefi. Isi, apes leg fa go jasu na una sabnam. Ya bisons ma iteki. Maar ya bisons ma ne iteki. De ne yere, de lukut ap den koni nanga den sabi. Den kandu alasani. Maar lobo abon san de kai natuur ramp. Ala den koni man fu gron tabu. Den kan chari ala den koni komiti. Fu tapu natuur ramp. Yere fa ukaren. Anodor tudun fu wansma anu. Maar lobo an aden san disi kong doro asondu. Tasondu. Asondu eerst. Ay prani. En dan asondu e gro. Da asondu kisi bromchi. Da kisi nyang. No, da kisi nyang. Da samsa nyai lepi. En da lepi na nyang. Dus a moment die si wan siri sondu fem presi. Lopo wan aiteri. En te akontumsi. Da sa de kepsa. Da sane lusukong. En ondanks a woord voor gado. Libis man nedrai den libi. Lobwan. We breiti. Jana senang ay gobu ete. Maar senang. En voor jou persoon. De ongehoorzaam na woord voor gado. Na saino wani. Na dat ook omit you.
Dus mi begin tayo buang draai jullie bi van jera woord toe jaso. De kabebo buku taki satak tena laatste pisimo lees you ascrivia. Zij moeten gehuld zijn in rouwgewaden, mens en dier, en met kracht tot God roepen en zich bekeren en ieder van zijn boze weg en van het onrecht dat aan hun handen kleeft. Wie weet, God mocht zich omkeren en berouw krijgen en zij brandende toren laten varen, zodat wij niet ten gronde gaan. 10. Toen God zag wat zij deden, hoe zij zich bekeerden van hun boze weg, berouwde het God over het kwaad dat hij gedreigd had hun te zullen aandoen. En hij deed het niet. O, prijs God. Die God is voor ons maar bekeerding. Samsa, abebe butaki. God no dwa hogri moro. De silobuang, onthouding. Die den sma van Nineve draai den libi. Die God op je dra a kontra ondersteboven aan no dwe moro. Because zij de sma bekeerding. Bekering is jouw libi. Bekering is jouw overwinning. May God bless you. Want ralesi, usagomoro fara. Masra metaki grand tangi, dat hij ubes dombaka en arki juworto. God bless you everyone be arki. In a name voor Masra Jezus. Amen. U takin man na pastor Waksam. O gemeente God genade. Want ralesi. Dis ben de deel 6 van een 7-delige radiostudie over na onderwerp bekering. Sobu draai wegi grantangi na pastor Ferdinand Waksam. Mi na Basia Andrei da Fundati Misikaba. En dis ben de een productie voor Dami Consultancy na Ini Roko Makandra na Tombe Mali Stichting.